¿Qué tal, mis estimados seguidores? Hoy tengo por realizar lo que es un puñero de 5 octavos. Aquí ya estamos manejando aquí en el cepillo, un cepillo chico, pero con bastante fuerza. Aquí estamos haciendo lo que es nuestra abertura, así como expliqué en el escopio. Vamos a hacer un desahogo. Aquí nada más nos desplazamos hacia los lados. Ya hice lo que es el desahogo hacia arriba. Así que lo vamos a hacer hacia los lados. Una breve explicación de su funcionamiento. Con este paramos lo que es nuestra máquina, con esta palanca que se encuentra aquí. Con esta hacemos funcionar. Con esta desplazamos hacia arriba o hacia abajo. Ahorita ya lo muevo hacia aquí porque ya desplacé lo que tenía que hacer. Con esta que nos encuentra aquí a este lado, nos movemos hacia los costados. Y aquí tenemos lo que es el automático y el cambio de velocidades. Es muy sencillo, pero muy práctico para realizar lo que son puñeros estriados también.